Rahandusministeerium saatis teise pensionisamba vabatahtlikuks muutmise eelnõu kooskõlastusringile. Reform annab siis inimestele suurema otsustusõiguse oma pensioniraha investeerimisel ja planeerimisel. Stuudios on Priit Sibul erakonnast Isamaa. Tere! Nagu ma aru saan, siis laias laastus avaneb inimestele 3 varianti. Kas jätkata nii nagu täna, luua oma enda isiklik investeerimiskonto või siis raha välja võtta ja maksta selle pealt loomulikult ka tulumaksu. Kui me räägime investeerimiskonto loomisest, siis tegelikult see on üpriski keerukas ja raske maailm. Kas inimeste nõustamise peale on ka mõeldud? Ma arvan, et on erinevad inimesed, eks ju, ühed on juba need, kes täna tegelevad investeerimisega ja teised kindlasti, kes abi vajavad. Nii et see on lihtsalt üks võimalus tõesti, et oma pensionivahendeid ise läbi siis, see on nüüd, mida eelnõu ette näeb, on eraldi toode siis pensioni investeerimiskonto. Et kuna investeerimiskontot saab ka täna igaüks avada, kes tahab, aga siis need tõenäoliselt tooted ja meetmed, millele ligi pääseb sellega, on teistsugused ja tõenäoliselt see on ka üks asi, mida tõenäoliselt me parlamendis veel arutame, et kas seda toodete portfelli laiendada või mitte, sest täna inimestel seda võimalust ei ole. Aga minu väide ongi see, et kui inimestel ei ole võimalusi, siis neil ei teki ka kuskilt oskust, et see ei sünni iseenesest, ega tõenäoliselt tulebki õppida, uurida ja toimetada ja see on ju ainult võimalus, mitte kohustus. Rahandusministeerium avaldas siis ka lootust, et see otsus reform tooks turule siis senisest paremate tingimustega fondid. Kas tänasel päeval on ka juba pangad avaldanud sellist valmisolekut või paremaid uusi fonde turule tuua? No minu teada veel ei ole, eks ju, pankad, sest mulle tundub, et pangad võitlevad veel hetkel teises suunas ja võib-olla elavad lootuses, et äkki seda siiski ei sünni või kui sünnib, siis kuidagi muul moel. Aga ma arvan, et tänaseks peaks hakkama turu osalised erinevad sealhulgas siis inimesed mõtlema selle peale, et kui neil need võimalused avanevad, siis mis on nende jaoks kõige mõistlikum meetod, millisel kujul edasi toimetada, et ka tulevikus, kui planeeritakse pensionipõlve, ehk siis kuidas siis elada, et milline on kõige mõistlikum viis inimese jaoks tolleks hetkeks vahendid koguda. Ja nii nagu te nimetasite, et võimalus nii nagu täna kohustuslikus korras teises sambas olles läbi pensionifondi jääb alles, on võimalus need tänased pensionifondis olevad vahendid tõsta personaalsele pensionifondi kontole ja sealt ise edasi investeerida või otsida võimalusi või siis 3. variant, et tõesti võtta välja ja korraldada oma elu ümber niimoodi, et näiteks tulevikus oleks oma elamine jõukohasem, kui kas ei jõuta nii palju tööd teha või ei ole selliseid sissetulekuid nii edasi, et on üsna, ka see on väga mõistlik võimalus oma tulevik ümber planeerida, tehes ühekordse suurema väljamineku, et tulevikus oleks võimalik kokkuhoidlikumalt elada. Kas te usute, et reform läheb ministeeriumite kooskõlastusringilt edukalt läbi? No ma tahaks küll väga loota, et seal on pigem positiivne arusaam, sest eks koalitsioonis oleme selle üle ju arutanud õige mitu kuud nüüd, et kas ta päris ludile läheb, seda ma ei usu, eks, et siin erinevaid arvamusi ja arusaamisi on, aga ma ei näe põhjust, et keegi sellele päris risti vastu peaks seisma. Kindlasti tuleb juurde ka ettepanekuid. Millised võivad olla need ettepanekud? No mul on väga raske öelda, tõenäoliselt neid ettepanekuid ka opositsioonierakonnad on lubanud anda suuri lahinguid ja ka Eesti Pangaga olen kohtunud, neil on küsimusi mitmete riigiasutustega, nii et ma eeldan, et neid nii küsimusi kui märkusi tuleb, nii et ma arvan, parlamendis saab olema veel tõsine debatt, aga see, mis veel ka fonde puudutab, siis ma küll usun sellest, et isegi kui me ei räägi uutest fondidest, et kui me tegelikkuses avame inimestel võimalust, ma arvan, kõige olulisem muudatus, mis toimub, on see pankade jaoks, et neil on täna vaja hakata inimesi kinni hoidma. Või kinni hoidma võib-olla palju öeldud, aga motiveerima ja rääkima inimestel see, et miks nemad on paremad teenusosutajad kui inimene ise või miks on mõistlikum oma vahendid siiski hoida pensionifondis, mitte neid välja võtta. Ehk tegelikult meil toimub turus võistlev debatt, kus inimesel on endal võimalik investeerida või raha välja võtta või siis pank ja fondid püüavad talle selgeks teha, kuidas siiski kõige parem tuleviku investeerimise võimalus jääb nende kaudu. Ja ma arvan, see on see muudatus,
mida turule on vaja, mis kindlasti aitab teenustasusid alla lüüa ja aitab pensionifondidel tootlusi kasvatada, sest nad peavad hakkama inimeste jaoks tööle. Siiamaani oli neil raha garanteeritud ja ilma, et nad oleksid pidanud väga midagi tegema, aga nüüd on vaja hakata motiveerima ja õigustama oma tootlusi ja rääkima sellest, kuidas nende tooted on parimad ja ma arvan, see on kõige olulisem muudatus selle reformi puhul. Ehk siis tuua pangad välja nii-öelda mugavustsoonist. Opositsioon küsib jätkuvalt, mis kasu üldse sellest pensionireformist tuleb? Kas see ongi selle põhiline kasutegur? No ma arvan, see on kõige olulisem muutus. Kui me vaatame, et me oleme ehitanud süsteemi, et õige pea need inimesed, kes pensionile lähevad ja need, kes on teise sambaga liitunud, mõne aja pärast märkavad, et nende pension on väiksem esimesest ja teisest sambast kui need, kes ei ole liitunud, sellepärast et riiklikus pensionis meil toimub indekseerimine, kuna Eesti majandus kasvab endiselt ümbruskaudsetest riikidest kiiremini ja seni, kuni meile tuleb Euroopa raha täiendavalt meie enda rikkusele ja jõukusele, see tähendab seda, et me jääme kiiremini kasvama ehk meie majandus kasvab kiiremini, läbi selle indekseeritakse pensioneid ja mul on küll küsimus siis nii-öelda nendele teise samba pensionifondi loojatele, isegi mitte fondidele, vaid just loojatele, et mismoodi nemad põhjendavad ja õigustavad siis seda süsteemi, kui tegelikult esimesest sambast saadav pension on suurem ja inimesed, kes on liitunud, hakkavad reaalselt saama väiksemat pensioni. Ja ma eeldan, et need on piisavad põhjused, et siin muudatused ellu kutsuda. Opositsioon on veel juhtinud tähelepanu sellele, et tänase päevani ei ole IT-lahendustest olnud juttu, võtame siis kas või järgmise aasta eelarve. Kuidas sellega on, kunas IT-lahenduste peale hakatakse mõtlema? No siis, kui seadus on vastu võetud, ega lahendusi lõpuks enne me ei saa teha, nii et ma arvan, et kui saabub selgus, et on eeldus ja lootus, et see seadus vastu võetakse sellisel kujul, siis tehakse ka need lahendused, nii et ma arvan, sellepärast ei jää midagi tegemata. Priit Sibul, aitäh tulemast stuudiosse. Suur tänu.